jai lang na Karai Kasang hpe e grau na chyeju dum ai hku re. Ya dai ni anhte rau sha Karai Kasang a man ni, nawku daw jau sit shang ai ahkying aten hta Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe jawm hkam la lu na matu, mungga ga baw hpe e, Karai jaw ai kanu aya, ngu na ga baw jaw da ai hku re ai. Ya dai ni kanu nhtoi ngu du ai shaloi e, mani mana wa na gaw, anhte kanu num ni a tsawm shing jawng poi zawn zawn ai na, Facebook ntsa gaw, kadai mung kadai tinang a chyinghkai kanu hpe e, chyeju dum ai lam, tsawra ai lam, kaga de ni n tsun dum timung, kanu nhtoi du wa shaloi gaw, e, dai shaloi sha pyi n tsun yang gaw, grai n mai sai li dai majaw, dai shaloi sha pyi gaw, kanu wa Facebook yu yang yu, n yu yang n yu, hpa mi rai yang rai u ga. Online ntsa e, tinang kanu hpe e, tsawra ai lam, chyeju dum ai lam, yawng mara e, kanu ni a sumla ni mara na, kanu na, grai yu kabu na zawn e lam nga ai, ngu ye. Dai majaw, dai ni anhte kanu ni hpe jaw ya ai Karai Kasang hpe e, nambat langai anhte chyeju dum shakawn na nga ga ai. Kanu nhtoi sa shang lawm ai shaloi, nkau gaw gaw, kanu ni a chyeju hpe dum ai, i e, myit ma, kunhtam myu hkawm ai shi ka shakawp da ai, ka shakawp hpe, shi ka da hpe nau anhte hpe sa hti dan ai, i tsun dan ai, dai shaloi myit hta grai hkam sha ai, i e, grai chye nga ai, ngu na mung shakawn ai, kanu ni a tsawra myit, kanu ni a chyeju ni hpe dum na, i, gara hku she, ga si hte she n chye tsun hkra de na shakawn mayu ai ni nga ai zawn, nkau mi na matu gaw, kanu hte seng na i, chyeju dum ra re gaw chye ai. Hpa gaw mahta na chyeju dum ra na kun, hpa hku hpe shakawn na kun, n chye kau dat ai ni, hpa n lu hkam sha kau dat ai kanu gaw, ndai zawn ni mung nga na i, hpa mi rai yang rai, dai ni, nang ngai anhte langai hkrai, mungkan ga ntsa e nga pra ai, asak hkrung lu ai, du wa lu ai ngu gaw, kanu langai n gun yang i, shata 7 nkau mi gun ai, nkau mi shata 9, shata 10 kaw shangai ai. Ndai zawn n gun ai sha, anhte mungkan ga ntsa du wa mung kadai ma n nga ai. Dai majaw, myit dat ai shaloi, i n chye shi, mara nu hpe n mu kau dat ai, hpa nu hte seng ai hpa hkam sha mi nga ai, n nga ai mi nga yang na, kanu ngu ai nga ai majaw, dai ni nang ngai anhte gaw mungkan ga ntsa sa nga sa pra lu ai ni rai nga ga ai. Dai majaw, kanu ni hpe e chyeju dum ai, shakawn shagrau ging ai lam rai nga ai, ngu na shawng na tsun yu hku re ai. Ya, kanu nhtoi bai du re shaloi anhte nkau mi gaw tsun na li e. Kanu nhtoi nga jang e, ma mi n lu shi ai gaw, tinang hte nau n seng ai zawn na, myit hta amyu mi hkam sha mi n nga na. Rai timung, Karai Kasang gaw dinghku de ya sai ngu ai hte, dinghku a lit hpe gun hpai taw sai ngu ai hte nan, kanu aya hpe Karai Kasang gaw jaw da sai ngu ai hpe, myit dum na lam rai nga ai. Ndai mungkan a kanu e, kaba mi hkinjing nga na Mother Teresa hpe tsun na shakawn shagrau ma ai, shi dinghku ma n de ai, kashu kasha ma shi n shang hkrat, shi shangai shaprat ai n nga ai. Rai timung, Karai Kasang hpe hkrit hkungga nna, Karai Kasang ra sharawng ai amu magam bungli hta ap nawng ai daw jau ai majaw, shi hpe e mungkan ting a kanu ngu na shi hpe masat ai, shagrau ai lam rai nga ai, ngu na mung tsun mayu hku re. Dai hta e, kanu ni ngu ai shaloi, single mom ni nga na ni, kau kau gaw gaida ni, gaida kanu ni nga na, kau kau gaw, i, kanu ngu ai hta lai na, kawe dwi, kawe kye shara kaw nga taw ai kanu kana ni mung lawm na, ndai lam mahkra, i, Karai Kasang a chyeju san san de sha, dai ni anhte nang ngai anhte langai hkrai gaw, kanu aya hpe hkam la lu nga ai. Dai majaw, ndai hpe chyeju dum shakawn mai lam rai nga ai. Dinghku de sai hte nan, shawng nnan na ndai shinggyim masha ni hpan tawn hta i, Karai Kasang gaw Adam hpe hpan da shaloi, shi rai sha n mai nga majaw nga na, shi hte rum ningrum ningtau jan hpe hpan ya ai nga. Dai bai hte, Jinghpaw ni re majaw anhte manang langai gaw, myen hku tsun ra gaw, shi nang n chye tsun kau dat ai ye. ဘုရားသခင်က အာဒံတစ်ယောက်တည်း နေမကောင်းလို့ ဧဝကို ဖန်ပေးတယ် nga ye. Tsun mayu ga, မနေကောင်းလို့ ဧဝကို ဖန်ဆင်းတယ် nga hpe shi Jinghpaw de kayau ya ma na, အာဒံတစ်ယောက်တည်း နေမကောင်းလို့ ဧဝကို ဖန်ထားပေးတယ် nga tsun yang gaw, aw, n chye na lam gaw, aw, Adam machyi ai majaw, Ewa hpe rim da ya ai zawn hpa zawn nga dai hku tsun ai. Tsun mayu gaw, Karai Kasang gaw dinghku ngu hpe gaw de ya sai kaw na, nang kashu kasha lu yang lu, n lu yang gaw, hpa mi rai yang gaw, dinghku a lit hpe gun sai taw hte nan, kanu aya hpe Karai Kasang jaw da sai ngu hpe, hkam la, yin la ra nga hku re ai. Ya ya, Karai Kasang jaw da sai kanu aya hpe lu da sai ni, anhte gara hku rai na, Karai Kasang myit ra ai hku, matut na anhte gun hpai ra nga ga ai, ngu hpe, mungga kaw e lakam na anhte hkring mi jawm myit mang ga. Ndai ga shagawp daw kaba 31 kaji 30 hte 31 ni e. Ndai gaw, anhte galoi mung numhpawng kaw ma na ga ai, kanu nhtoi shagu ma galoi mung na ga ai, Chyum daw rai nga ai. Karai Kasang hpe, Yehowa hpe hkrit hkungga ai num chyawm gaw, shakawn ging ai num rai nga ai. Shi lata a shabyin ai akyu shi hpe jaw u, shi galaw ai amu mare chyinghka hta shi hpe shakawn u ga, nga. Ndai shawng gaw, hkum shanyan tsawm ai gaw hkalem ai rai nga ai, hpraw tsawm ai gaw kaman di la rai nga ai, nga tsun ai. Tingnyang daw madung tsun yu gaw, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai num, shakawn ging ai num re ai, nga ai. Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai num a galaw ai amu magam bungli ni hpe da, shakawn shagrau ai lam galaw ra ai da. Ndai gaw, mare chyinghka hta shi hpe shakawn u nga, tsun mayu gaw, mare chyinghka hta ngu gaw, masha law law a man e, ndai public kaw e, nang kanu lu ai, tsawm ai, ram ai, byin ai hpe i, nhku kaw, kadai n mu kaw sha shakawn na malai, masha law law a man kaw i, kanu hpe shakawn shagrau mai nga ai, ngu hpe ndai kaw tsun da nga ai i. Ndai shakawn shagrau ging ai gaw, masha law law a man kaw i, mare chyinghka gaw masha ni yaw yaw hpu hpu shang shang rai, kadai mung mu ai shara rai nga, ndai Chyum laika kaw na masa hpe tsun mayu rai yang gaw, dai majaw masha law law a man kaw shakawn shagrau hkrum ai kanu langai byin na matu gaw, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai lam rai ra ai. Karai Kasang hpe nambat langai hkrit hkungga ai num rai yang she, ndai zawn shakawn shagrau hkrum ai lam rai nga ai, ngu hpe mungga kaw na mung da lu nga ai hku re. Rai yang, Chyum laika hta e, anhte katsi la na, sharin la na, kanu num ni law law nga ai. Dai ni ngai kanu num langai a lam hpe kalang mi bai woi myit let, ndai kaw na anhte sharin la na lam i, n-gun la na lam hpe, tut na bai ngai woi myit mat wa mayu ai. Kanu num ni law law re ai lam hpe nga ai kaw na i, Yawkebet a lam hpe tsun mayu ai i. Yawkebet nga jang, Yawkebet ngu na i, Chyum gaw Yawkebet ngu na, Yawkebet ngu na English gaw na, Elizabeth ngu na ga ai, Ruhta law, Esta law i, hpa mi nga ni Yawkebet nga kadai wa rai sai, e, gaw gaw myit taw sai i, kadai wa rai a sai i, nga na, myit ai ni mung nga na, kalang na chye ni mung nga na ri. Mawshe a anu re ai. Mawshe a anu nga jang chyawm gaw, chye sai i, saban hkum na hpa baw tsun sa na, pra hku, myu hpe tsawra pra hku, ba nya kwi ka tsun sa na re, nga na i, kalang na grai bai pau ma dai ni mung nga na le. Tsun mayu gaw, dai ni ndai Yawkebet a kanu kana, kanu num shi a lam hpe anhte sharin la na lam nga ai, i, shi kaw na anhte katsi yu la na, bai n-gun la let, Karai Kasang jaw da sai kanu aya lit hpe anhte matut na bai gara hku gun hpai sa wa ra, galaw sa wa ra ai ngu lam hpe sharin la lam nga ai hku re ai. Karai Kasang jaw da ai ndai kanu aya lu da sai ni gaw, nambat langai, Karai Kasang hpe kamsham manoi malat ai lam, ndai nambat langai nga nga ai. Ya Mawshe a kanu gaw, Karai Kasang hpe grai na kamsham ai kanu kana rai nga ai. Shi Karai Kasang hpe kam ai i, manoi manat ai lam, Karai Kasang a mungga hte maren, Karai Kasang hpe grai na hkrit hkungga kamsham ai kanu re majaw, shi a kasha ni hpe shi gara hku sharin shaga wa ai, ma dai ni gara hku kaba wa ai, ngu hta, anhte mu mada lu nga ai re ai. Shi kasha marai masum lu ai, langai gaw Arun re ai, kaba wa i, nambat lahkawng gaw Miriam re ai, masum ngu na Mawshe re ai. Ndai ma yan nau ni marai masum a sak hkrung lam hpe yu shaloi, Arun gaw Israela amyu sha ni hta shawng nnan na hkinjawng ji tai wa ai. Miriam rai yang mung, Karai Kasang hpe e mahkawn shakawn, ka manawt let i mahkawn shakawn ai lam hta shawng nnan na woi awn ai myihtoi, myihtoi num ma re ai, ngu hpe mu mada lu ai. Dai hte maren Mawshe hpe yu ai shaloi mung, Mawshe gaw Israela amyu masha ni hpe woi awn ai ningbaw ningla tsap ai, i, ndai zawn e kashu kasha ni hpe lu ai, bau maka ai, sharin jahpat ai kanu langai rai nga ai, ngu na tsun yu hku re ai. Ya ndai gaw, kawa n lawm ai i nga na, myit yang mu na, kawa mung gaw lawm ai le, rai timung, dai ni gaw kanu nhtoi re majaw, kanu ni hpe ata pre i, dai ni uza jaw hku na, grau shakawn ai lam, grau shakawn ai hku na tsun na re ai, ngu. Ya ndai ma ni hpe shi sharin jahpat ai, woi awn ai shaloi, Karai Kasang hpe nambat langai hkrit hkungga kamsham let, shi sharin jahpat ai, woi awn ai lam hpe mu mada lu nga ai hku re ai. Dai majaw, Karai Kasang hpe kamsham hkrit hkungga ai lam hta, ndai kanu gaw, Tsun nga nga asi asin plan ni hpe i atsawm shana jahkrat let, chye woi awn ai kanu langai rai nga ai, ngu hpe ma mu mada lu nga ai hku re ai. Kana ndai kasha ni hpe kaga ngu hta, ndai Arun hte Miriam ngu ai hta, Mawshe a asak hkrung lam hpe yu ai shaloi, kanu gade ram atsam dat nna, gara hku woi awn lai wa, gara hku sharin jahprat ai ngu ai hpe, Mawshe a asak hkrung lam hta anhte mu mada lu nga ai re ai. Mawshe a asak hkrung lam gaw ndai ladaw masum e, shawng nnan na 40 gaw, hkawhkam wang kaw, hkawhkam kasha hku na shi nga lai wa ai. Bai na, nambat lahkawng 40 ning hpe gaw, ndai Midian mung shara hta shi sagu rem nna nga lai wa ai re ai. Bai na 40 ngu na gaw, shi a amyu masha ni hpe, Israela amyu masha ni hpe Hkanan mung de woi hkawm sa wa ai, ndai nang mali kaw woi hkawm ai 40. Ndai shi a asak 120 ning hpe, dai zawn na shi masum, dai hku na shi aprat ladaw, 40, 40 de na lai wa lam hpe anhte mu mada lu nga ai re ai. Dai shaloi, i, asak 120 ning du hkra, Karai Kasang ra ai hku myit mang ai, lata la ai asak hkrung chye ai ngu gaw, kanu sharin matsun ai lam a majaw rai nga ai, ngu hpe myit dum na lam rai nga ai. Ya ndai Mawshe shangai wa ai lam hte seng na anhte yawng na ga galoi mung chye taw ai, ndai mabyin lam kaw na sha anhte kalang mi bai jawm myit mang ga ni. Ndai Mawshe shangai wa ai hkying dan anhte yawng chye ai, Hparaw hkawhkam wa gaw, ndai Israela amyu masha ni grai na manu mana law wa sai de i? Law wa ai hkying dan hta, ndai ni gaw, ndai ram ram manu mana galu kaba wa ai hte law wa jang gaw, anhte hpe bai gumlang na, anhte hpe bai up sha wa na ni hpe she hkrit ai majaw, i, lang sha ni rai yang, hka kaw e, kabai bang kau ra ai, numsha ni rai yang gaw, asak shalawt na matu nga na, ndai zawn tara ni hpe jahkrat dat ai aten rai nga ai, i. Pru Mat Wa laika daw kaba 2, kaji 1 hpe shawng hti na, dai hte yang, Lewi amyu langai mi gaw, Lewi amyu num sa la wu ai. Kaji 2 shaloi, dai num na wun na sin rai nna shadang sha shangai wu ai, ma dai ahpraw tsawm nga ai hpe kanu mu mu yang, shata masum ning shi hpe makoi la wu ai, nga ndai wa. Ahpraw tsawm ai majaw, kanu gaw shata masum ning makoi da ai. Ndai hpe hti shaloi, i n tsawm yang gaw, i n makoi da na kun, i n tsawm yang gaw, la, i rai u ga, ngu na kun, ngu na zawn gaw nga ai. Rai timung, ndai hpe tsun yu ndai. Kanu a, i, gara hku hkye lajang ai, galaw ai, ngu ai lam hpe, i, shata masum ting, shangai ngut ai hpang shata masum ting, ma hpe e, lu makoi da ai, i, ndai hpyen ni n sa mu kau hkra lu makoi da ai atsam hpe htawng madung htawng dum yu lam re ai, tsun dan yu lam re ai, i. Ya ndai gaw, i, shata masum shi makoi da ngut ai hpang gaw, i, dai hpang makoi da lu na, dai hpe, n makoi da lu sai majaw da, ma hpe e, namsu hte hpun naw chya nhtawm ma dai hpe, dai hta bang na hka kau, hka kau na mai aw du ai, mai aw du ai shara e shawaw tawn wu ai, nga. Ndai hpe, ndai Mawshe a kanu a asi asin e plan ni, shi Karai Kasang hpe sha kamsham sai, shi a lata kaw ma ndai hpe tawn da n mai sai re majaw, Karai Kasang a lata sha ap da sai, shi a hkyen ai hku rai sanu ga, shi kaw sha ap da sai, ndai ma asak lawt na, n lawt na mahkra, Karai Kasang a lata kaw sha rai sai ngu ai myit dawdan ai hte hpawn, shi ndai makam nga ai hte maren, shi magam bungli galaw wa sai, ngu hpe mu mada lu ai. Ya ndai shi galaw ai lam hta, i, tsun nga nga shata masum lu makoi da nga bai myit yu li, shi ma hpun aten hta, ma n ta mayu kun le i? Dam na, ndai Hebre num ni dai ten na bung palawng ni ga wun zawn na kaba law li, dai majaw awung awang re hpun na mi, n chye kau dat ya kun. Dai nang shata sanit matsat ang bai kaba wa sai re majaw, hpung manai, hpyi manai, hpyi manai nga gaw byin wa ai ten gaw, nta kaw sha mi makoi rawng mat ai rai kun. Tsun yu ga, ndai kanu gade ram arang bang ai, gade ram shi myit pu myit ba jam jau hkam na, ma langai hpe shi makaw maga ai lam galaw wa ai ngu hpe anhte lu shingran na matu re ai. Dam na shi gun taw hpe mu da chye da ni rai ma, ndai nta ma, ndai Amram a madu jan, ma gun taw re, shi n shangai tsawng, la shangai kun, num shangai kun, naw sa jep yu ga. Dam na la rai ma, anhte hkawhkam wa amying n mai i gale ai. Lang sha lama shangai da rai ma, anhte hka wa sa kabai bang kau ya ra ai, ngu nna jep ai ni mung mai nga wa ai. Rai timung, shata masum du hkra shangai makoi da du hkra, shi wa kadai wa n sa jep ai ngu gaw, gun ai ten mung i e, kadai n chye hkra, Nta kaw mung koi rawng na, dai zawn sharang taw ai aten ni mung nga sam ai ngu na lu myit dai le. Tsun mayu gaw, kanu langai ndai kasha asak lawt na matu makawp maga lam hta shi arang bang ai lam ni, shi a machyi hkam ai lam ni, jam jau hkam ai lam ni hpe anhte lu mu mada lu hkam sha nga ai ngu myit dum ai. Ya, shi n mai makoi da sai re majaw, i kaba wa sai, ndai ram nga gaw, i paw wa sa re majaw, Karai Kasang kata kaw shan sai, shi kamsham ai hte, ma ndai hpe e, hka kaw e sa shawaw da ai ngu hpe mu da lu ai. Ndai Hebre laika daw kaba 11 i, kaji 23 hta mung ndai kaw mu da lu ai i, ndai kaw e, makam masham hte seng na, ndai kaji wa ni a makam masham hte seng na, shakawn shagrau ai kaw ndai Mawshe a kanu yan wa lawm ai ngu hpe mu da lu ai. Hebre daw kaba 11 kaji 23 hta, Mawshe hpe shangai ngut yang, shi a kanu yan kawa gaw kamsham ai hte shata masum tup shi hpe makoi da mu ai. Kaning rai nme law, dai ma gaw hpraw sawng nga ai hpe shan mu mu ai rai nna, hkawhkam a hkang da ai mungga hpe hkrit ma ai, nga. Karai Kasang hpe kamsham ai majaw, Karai Kasang amu bungli galaw na re ngu kamsham ai majaw, shata masum ma makoi da ngut sai. Ya matut na, ndai ga n mai galaw da sai nga majaw, kanu gaw atsawm hkrak e, Hparao a tara gaw, la kasha rai jang, hka kaw kabai bang nga na ndai tara jahkrat da re majaw, hka kaw gaw re gaw re ai. Rai timung, kabai bang na nga na si mat ai bawk n galaw ai. Asak hkrung taw na matu atsawm sha ndai ka tawng hpe atsawm sha galaw na hka ni ya na gaw, Myen gaw nga yi sei mu ai nai au ye, atsawm naw ni de chya nna atsawm sha galaw di na, hka kaw sa shawaw da ai, ngu hpe chye lu ai. Ndai hka kaw sa shawaw da ngu shaloi man hte bai myit nngai matu ye. Hkawhkam Hparao a shayi sha gaw hka sa shi na matu dai hka de sa wa ai nga. Yaw, Mawshe a kanu gaw, hkawhkam a shayi sha ndai de hka sa shi na re, shi chye da ai lam n nga ai. Shi chye ai majaw, akwat chau nna ya, ndai gaw e, hkawhkam shayi sha hka sa shi na she nye sha hpe mu, ma nya nga na myit na, daw sa shawaw da ma ye. Hkawhkam shayi sha hka sa shi na ma shi chye na ni, mungga gaw chye majaw sa shawaw da ma nga. Dai hte maren maga mi de, hkawhkam shayi sha wa, hkawhkam wang gaw hka shi lu le, re ni? Dai hkying ten nga, num ni wa dai zawn e hka kaw wa hka sa shi ai ngu gaw, she na matu shing lum lam n nga lu, hkawhkam sha langai wa, shayi sha langai wa mi, ya na, ne Egypt a mying kaba shanhte na, atet twi jaw na, Nile myit i, Nile River ngu ai tsun ai. Ndai gaw e, sa shi ai ngu gaw, n mai byin ai da. Tsun mayu gaw, nta kaw wang, hkawhkam wang kaw shin ai byin gaw, ahtoi ayan hte li ai, hkawng masum mali mara shinggup na sin ai lapran gaw, shin ra rai nga. Ya dai hka gaw, kadai wa sa lagu yu na ngu gara hpyen nga na kun i, nya tsang ra lam law law nga ai lapran gaw, hkawhkam shayi sha wa mi aten tam n ga rai sa ga ngam, dai hka de hka sa shin ai, nga i. Hka sa shin na matu yu wa ai shaloi, ma, Mawshe hpe ndai waw taw ai ka tawng hpe mu ai, ngu hpe, Chyum laika mu da lu ai, i. Kaji 5 hta, dai shaloi Hparao a shayi sha gaw, hkum shin na nga hka de yu sa wa ai rai nna, shi a shangun num ni hka kau e garet hkawm nga ma yang, dai mai awbrak e, byap e sumpu hpe shi mu nna, dai hpe sa shaw la na, shi a shangun num ni hpe shangun dat wu ai. Ndai gaw e, shi na ahtoi ayan ni gaw tsun nga ma yang gaw, naw garet hkawm ai ngu gaw, anhte hkawhkam shayi sha hka shin taw re majaw, kyin sa wa na le, aw le yu, ndai yu she n galaw nga dang, dai shaloi, dai yu nga le, ya ndai gaw hti hpe yu yang, hkawhkam shayi sha gaw hka de yu wa shaloi, dai hpe mu ai, nga hpe chye lu ai. Dai shaloi gaw, wora shangun ma ni hpe i, naw sa sai dai yu. Shi lu e, hka wa le, gu hpu hpu ga shi taw sha ni na shi, o zaka hka na shinggan mu na zawn, gu hpu ga shi ga, hka wa, gu hpu na Mawshe na dai, hka tawng wa ni gu yawng wa she, hkawhkam shayi sha i ga na, ga na sa hpai la, sawt sawt, hka sawt sawt ga na shinggan mu na zawn zawn nga. Chyum laika hpe hti shaloi dai hku ne, shi hka shin na matu yu wa shaloi, dai mu majaw, shi a shangun ma ni hpe sa hpai la shangun ai, nga ye. Ndai gaw Karai Kasang a mahkyen re ai ngu hpe myit dum na lam re ai. Aten ndam shi shin mai baw shara mung n rai nga, ndai sa shin ai ngu gaw, Karai Kasang gaw Mawshe hpe e hkye la mayu ai majaw, kanu a makam hpe mu nna, yu nna, Karai Kasang hpan da ndai shinggyim sha, Mawshe hpe Karai Kasang a plan nga ai re majaw, majoi joi n jasum hkam ai re majaw, Karai Kasang ndai mahkyen galaw ai ngu na ngai myit dum let sharin la lam rai nga ai, myit lu ai, myit la lu ai re ai. Dai majaw, hkawhkam shayi sha hpe Karai Kasang jai lang nna, Mawshe hpe e hkye la ai magam bungli galaw ai. Ya ndai gaw e, dai sumpu magap hpaw yu mu yang, dai ma hpe shi mu wu ai. Yu mu, dai ma mung hkrak nga ai, shaloi shi matsan dum nna, ndai gaw Hebre ma she rai nga ai, nga nna tsun ai. Hparaw gaw shi sha, ma hpe mu ai shaloi, shi a hpyen re chye sai. Kawa sun e a tara a majaw, ndai zawn galaw ai ma, Hebre masha re hpe shi chye ai da. Rai timung, ma hpe shi hpaw yu dat ai shaloi hkrak taw ai, shi matsan dum ai, nga. Dai Chyum laika mu da lu nga ai. Anhte, dai wa sai ten da, dai gaw kyu hpyi hpyi re ni e, visa lu na matu kyu hpyi ai, Karai Kasang e, dai immigration kaw na seng ang ai ningbaw ningla ni a myit masin kaw, matsan dum ai myit bang ya rit. Anhte a, dai visa profile ni e mara hpe hti ya rai shaloi, e, rai nga matsan dum ai nga na e, pass jaw dat na e, visa ni lu wa shangun ai gaw, dai gaw byin na matu anhte shingran let, Karai Kasang gaw kyu hpyi ai. Matsan dum ai myit ni rawng shangun ya rit, kyu hpyi ai. Dai dai Karai Kasang mung, dai ni a myit masin kaw tsawra matsan dum ai myit ni bang ai shaloi, magam bungli galaw shaloi, anhte dai akyu hpe hkam sha lu zawn, ya ndai Hparaw a shayi sha mung, ndai ma hpe mu shaloi, shi a hpyen gaw re ai. Shalai kaw na yang mai ai, hpa galaw ting mai ai, shi a kawa tara hpe, e, lale ting mai gaw rai nga ai. Kawa tara hpe hkan ting gaw mai gaw rai nga ai, ting shi n hkan ai sha, matsan dum ai myit rawng ai nga. Karai Kasang gaw ndai Hparaw shayi sha myit masin gaw, matsan dum ai myit bang ya shaloi, shi gara hkuma n yu shalai ai sha, dai ma hpe shi ngwiza la ai myit hkuma bau la ai, ngu mu da lu ai. Ya ndai lam hpe kana gaw mu sai le, mu de, i, sa wa nna, ndai ma hpe chyu jaw na matu, Hebre num n ngai shaga ya na yaw? Shaga ya. Dai hte maren, mai ai nga na ye, kaja nan Mawshe a kanu gaw shi kasha lata u bai du wa, bai du wa shaloi pyi naw, ndai Hparaw a shayi sha hpa gaw tsun ai rai. E, ma chyangai ndai la wa na nye a matu shapan ya e, shapan ya e, ngai nang hpe shabrai jaw na de ai, ngu nna shangun wu ai hte maren, dai numsha gaw ma chyangai dai hpe la wa nna chyu shachyu ya wu ai. Dai ma kaba wa jang, Hparaw a shayi sha hpe sa sa ya wu ai rai nna, shi a kasha tai nga ai. Ndai gaw, Karai Kasang hpe ap dat sai re ai, rai timung, ma ndai gaw shi kaw bai du wa ai. Du wa pyi naw hpa rai, mi anga shaga Karai Kasang hpe n ap ai ahkying aten hta, ma ndai hpe bau maga majaw hpa shabrai lu na ma n re, Mawshe hpe bau maga majaw hpa shabrai lu na ma n re. Rai timung, Karai Kasang hpe kamsham ai myit hte mahkra ndai ma shawng na masak hku lam mahkra Karai Kasang lata ap dat ai shaloi, Karai Kasang gaw bai shadu wa ya lam, kanu gaw e, ndai ma hpe bau maga na, gawn lajang na hku shabrai she bai lu la ga, plus hku na bai hkam la lu ai ngu hpe, mu da lu nga ai re. Dai ni anhte tsawra ai kanu kana ni, anhte nu ni langai hkrai, tinang a kashu kasha a matu, tinang a dinghku shawng lam mahkra hpe Karai Kasang lata kaw nang kamsham ai hte atsawm ap da ai rai yang, myit mu myit hkut hte ap da ai rai yang, Karai Kasang gaw anhte kaw bai, ndai hpe bai majoi n sum kau shangun ai i. Ya, ndai Mawshe a kanu bai hkam la lu ai zawn, shi ap dat sai ting, ndai kasha gaw shi kaw bai du wa na, shi bai gawn lajang na, bau maga na, ahkaw ahkang hpe hkam la lu ai, shabrai hte hkawn nna, shi bai hkam la lu ai, ngu hpe mu da lu nga hku re ai. Ya, ndai ma hpe shi bau maga shaloi, nkau gaw, nkau sara ni tsun ai gaw, ndai Yuda htung ni, Egypt ngu na yin ndai htung hta gaw ma hpe e, 3 ning ga shachyu ai nga i, 3 ning shachyu ngut ai hpang i, hkawm sum, jat na 5 ning ram rai yang gaw, Hparaw shayi sha gaw sa ap ya ai, nga na nkau mi gaw tsun ma ai i. Nkau mi ram gaw, ndai Yuda htung hta gaw, asak 12 ning rai jang gaw, shi hpe e, mai kam sai. Hpa nga timung, ndai masha kaba jahpan gaw mai bang sai ngu ai hku re majaw, 12 ning nga na mung tsun ai. Timung, 12 ning gaw grai tsan ai re majaw, Chyum laika gaw ndai, san yu hpan ya galaw shaloi, hti yu shaloi, 5 ning gaw ani sat sawng re ai, nga na tsun ma ai. Tsun mayu gaw, gade ning rai rai u ga, ma ndai hpe e, kanu gaw shi a lata hta bai bau na, bai sharin jahpat na i, bau ka na ahkying aten ladaw, grai naw hkra shi n lu ai ngu wa ti sha ai i. Hpa rai nga, Hparaw shayi sha kasha langai hku na rai taw sai majaw, aten langai du jang, ndai ma gaw hkawhkam wang de bai sa ra sai, sa nga ra sai re hpe chye ai. Shi a lata gaw bau na, chyu jaw na i, sharin jahpat na ahkying aten gaw, nau i, grai galu hkra n re ai ngu hpe ndai Yawkebed i Mawshe a kanu chye ai majaw, shi lu da ai ahkying aten, shi sharin shabat na, bau maka na, ahkying aten laman hta, ndai ma hpe chye mai chye ging ai lam, i, grau na nambat langai makam lam hpe shi sharin ya ai, ngu hpe mu mada lu nga ai re ai, i. Nambat langai Karai Kasang hpe hkrit hkungga nna, Karai Kasang gaw, i, anhte kaji kawa ni hpe shaman da ya ai ga shaka mungdan mung nga ai, ndai de anhte shang sha lu na re ai. Anhte ndai gaw e, prat tup ndai zawn, mayam hku na ndai zawn nga lu re, n re, nang gaw ya hkawhkam wang kaw nang kaba wa na re ai, hkawhkam masha hku na nga kaba wa na re timung, nang gaw Hebre shadang sha she re, Hebre sai she re, i, ndai zawn na shi sharin shaga ai lam ni nga ai, ngu hpe mung chye lu hku re i, mu mada lu ai. Dai majaw she, Mawshe bai kaba wa ai ahkying ten hta, shi myit dawdan ai lam, shi, i, lata la ai lam, jaw jaw hkrak hkrak ai na, lata la ai, galaw la ai hpe mu mada lu ai, i. Hebre daw kaba 11 myit sha hti lai mat wa sai, npu gaw, i, kaji 24 hta, Mawshe gaw kaba wa jang, kamsham ai hte Hparao a shayi sha kasha ngu na hpe n dang kau wu ai. Tawng marang mi yubak a pyaw daw kadaw na hte, Karai Kasang a amyu masha ni hte rau tsinyam tsindam hkrum na hpe shi grau ra nga ai rai nna, Hkristu a matu aroi ayut hkrum ai gaw, Egutu mung na sutgan hta grau kaja ai sutgan rai nga ai, myit nawn lu ai. Kaning rai nme law, bai lu na ra ai shabrai hpe shi myit tau mada nga ai, nga. Ndai gaw e, Mawshe hpe ndai zawn chye myit hkra, chye dawdan hkra, chye lata la hkra, kanu gaw shi lu da ai ahkying ten, ya manga ni n ga, ndai manga ni laman atsawm sha na sharin ai, tsun ai, ndai a akyu hpe mu mada lu ai, kanu a makam asi e, kanu a sharin shaga ai lam hpe Mawshe a asak hkrung lam hta bai mu mada lu nga ai. Ndai hpe Mawshe tatut bai hkan nang hkan sa galaw nga ai, ngu hpe anhte mu mada lu nga hku re ai. Dai ni tsawra ai anu ni, anhte a kashu kasha ni hpe sharin shaga lam hta, ya ndai kanu gaw, manga ning ram sha shi lu sharin shaga rai timung, 120 ning du hkra hkam ai hku na lu sharin shaga mat wa ai. Woi awn ai, i, lu bau maka dat ai. Ya anhte gaw, i, bai, aten nga le, manga ning sha, i, ngai manga ning sha ndai ma hpe lu sharin sa, ndai ma manga ning sha nye kata kaw e, ngai lu bau na re nga shaloi, gade ram mi kanu langai mi hta hkam sha na, gara hku she, i, galaw mayu ya na, i, anhte lu, Myen hku nga lu ကိုယ်ချင်းစာ ai ni, i, anhte kanu tai ai ni hta. Law, ya anhte nang gaw, aw, aten magai nga rai majaw, sharin yu, sharin, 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 i, dai hku re shaloi gaw, myit, Mawshe a kanu, Karai Kasang hpe ap ai shaloi, shi a matu bai nhtang wa. Rai timung, anhte Karai Kasang hpe n ap ai sha, Karai Kasang hpe wa zaw myit shen ya, chye mi hku sha na, shi na shi, ma ngu shi shi kaba wa, myit dai hku jaw sha ra ni jaw sha, hpaji sharin ya ten jaw sharin, dai hku na sha dai hku rai jang, shi matsat shi shagu rai jang, ma dai tinang a matu bai n rai masai. Oh, tinang hpe nhtang wa, nhtang wa na hpe ra na tsun yu gaw, nang kanu, nang kawa, anhte dinghku a matu, myi man shaga, n pyaw shangun, lu da ma, bai nhtang bang kaw na zawn she nga, nga wa myit malai lu wa gaw, byin wa chye hku re ai. Dai majaw, anhte a lata Karai Kasang gaw kanu aya hpe jaw da sai shaloi, ndai masha masha ni hpe, gara hku bau n ga, sharin shaga na, gade hkam hkra, 120 ning wa du hkra mi n rai timung, ndai ma ni asak hkrung hkawm sa nga ai ladaw mahkra hta, Karai Kasang hpe nambat langai hkrit hkungga kamsham nna, kaja hte n kaja hpe atsawm chye lata hkra, anhte kanu ni sharin jahpat ya na madung rai nga ai. Ya ndai Mawshe a kanu kaw na yu la na lam ndai ma lawm nga ai, ngu hpe myit dum lu hku re ai. Dai ni tsawra ai anu ni, kanu ni, kanu ni yawng gaw kadai mung tinang a kashu kasha ni, tinang a dinghku kaja dik ai, hkrak dik ai hku na anhte woi awn mayu ai, shabyin mayu ai, mu mayu ai, hkam la mayu ai ni hkrai re ai. Rai timung, anhte hpe Karai Kasang mungga hta tsun da ai gaw, Karai Kasang hpe nambat langai hkrit hkungga kamsham ai shaloi, ndai lam ni gaw Karai Kasang shabyin ya, anhte a makam hta Karai Kasang amu bungli hkan galaw ya, Karai Kasang shabyin ya ai ngu hpe mungga hta mu mada lu nga hku re ai. Myit shawng daw hti lai mat sai i, hpraw tsawm ai gaw hkalem ai re ai, grai tsawm na, grai shakya hkawm na dai hpe i, re majaw, oh, grai shakya ngu Karai Kasang n ra i, n-ga ma dai hku tsawm ai hpe n ra hpa nya, dai hpe tsun mayu ni i, tsawm tsawm htap htap de nga na, nambat langai, Karai Kasang hpe hkrit hkungga kamsham ai kanu ni rai ra ai. Nkau gaw, Karai Kasang hpe nambat langai n tawn ai sha, ndai mungkan na tsawm ai lam, pyaw ai lam i, ndai gaw hpe nambat langai tawn mat wa ai shaloi, bai kayin yu dat ai, tinang a dinghku, tinang a kashu kasha ni a sak hkrung lam hpe bai kayin nhtang yin yu dat yu shaloi, masha ni man e gya jahpa e, myi man n lu shangun ai, myit n pyaw shangun ai lam ni law law byin chye nga hku re ai. Karai Kasang a man, nambat langai anhte myi man n lu ai, Karai Kasang a man anhte shakawn hkrum ai lam n mai hkam la nga ai. Dai majaw Karai Kasang hpe nambat langai hkrit hkungga kamsham nna, anhte kanu ni hpe Karai Kasang jaw da sai kanu aya lit hta kang kang ka ka let, dai ni anhte gun hpai nga ga, ap nawng nga ga, Karai Kasang jaw da sai kanu aya lu da sai ni, nambat langai Karai Kasang hpe hkrit hkungga kamsham nna, ap nawng nga ga, daw jau nga ga, tinang kashu kasha ni hpe mung, dai zawn nna, bau maka nga ga, ngu na, n-gun jaw mayu hku re ai. Dai ni, anhte kanu ni langai hkrai, atsam langai hte langai n bung ai, Karai Kasang jaw da ai, chyeju kumhpa n bung ai, ndai n bung ai hta hkan nna, tinang kashu kasha ni hpe, dinghku a matu, nawku hpung a matu, matut na mung jai lang hkam nga ga, ap nawng nga ga. Ya, TKBC nawku hpung kaw nga timung, yu dat yang, nawku hta shang lawm ai, hpa nya, nawku jawng grau sa ma, anhte kanu ni re ai, myit tsap dat yang, dingwai ni chyi sha rai mat ai, kanu ni yawng lawng tsap mat ai shaloi gaw, dingwai ni chyi sha rai mat ai, mu shaloi, kanu ni makam masham lam hta mung rai nna, kasi kaja madun let, lam woi awn nga ai, ngu hpe mung mu la lu hku re ai. Dai majaw, matut nna Karai Kasang dai ni anhte hpe jaw da sai kanu aya lit hpe atsawm sha, hte pahti gun hpai nna ap nawng nga ga, ngu na ma, kahtap nang gun jaw mayu hku re ai. Rai nna, ndai 2 Timohti daw kaba 1 kaji 5 hta, nang hta jung ai n sawt ai makam masham hpe mung ngai bai dum nga ai hte, dai gaw na nwoi Luti hte na nu Uni yan hta shawng jung nga nna, nang hta e mung a jung nga ai hpe ngai myit taw nga nngai, nga. Ndai gaw e, Timohti hpe kasa Pawlu gaw, shi a kanu hte kawoi dwi atsawm sha rai na mungga hta sharin wa ai re ai majaw, dai zawn na kaba wa ai re ai majaw, kasa Pawlu hku na Timohti hpe grai nna myit mu myit hkut ai, myit dik ai lam hpe tsun ai. Dai ni, anhte nang ngai kanu ni tai sai nta kaw gaw, kanu ni a madung rai na ma ni hpe makam masham lam hte seng na, gara hku bu hpun na, gara hku lusha na, gara hku hkyi hkyi na, mahkra mahkra hpe anhte kanu ni gaw madung sharin ya ai lam woi kasi madun taw ni re ai. Makam masham lam hta mung dai zawn sha re ai. Ya, kasa Pawlu gaw Timohti hpe yu ai hte, shi a makam hpe yu ai hte, kalang ta shi kawoi dwi de kanu a makam a majaw, ndai hku rai nga, shi a pawng yet gari, ndai hpe wa mu mada lu ai, ngu hpe anhte bai yu ai shaloi, nang ngai anhte a kashu kasha ni, makam hta gara hku n di n da rai nga i, n htuk n htak na gara hku gara hku rai nga i, ngu shaloi gaw, masha ni yu na nga, a kanu gaw atsawm n sharin ai majaw rai nga, kanu mung atsawm myit n chye hpyi, gara mung chye hpyi na rai nga, ngu dai hpa le tsun mayu ga, anhte kanu ni atsawm na n woi galaw ai, n woi sharin ai shaloi, ma ni mung, o, Sunday school hkan mi sharin malu ram sha mai byin wa ai ni, nkau wa chyawm ma n sharin na, ten yu jang chye wa nga i, she n rai na dai mung she nga yang nga na ni, rai timung, kanu ni na atsawm hkrak ai na, aten jaw na sharin ai, n sharin ai, grai shai ai, dai akyu hpe anhte kanu ni bai myi jaw mu na, bai asi ni bai lu hkam sha ai lam nga ai gaw. Dai majaw, nang ngai anhte kanu aya hpe Karai Kasang jaw da sai shaloi, makam lam hta nambat langai anhte ma ni hpe atsawm sha na kasi madun na sharin jahpat ya ga, Ndai sharin jahpat ya ai hpe she anhte gaw, ma ni kaw wa mu lu shi, anhte kanu ni arawng lu ai lam re ai, kaga hku na hpa nya hku na arawng lu ngu hta, nambat langai Karai Kasang hpe hkrit hkungga kamsham na, makam de hkrak nna, sak hkrung chye sai nga shaloi, anhte kanu ni grai arawng lu ai lam rai nga ai. Masha ni mung shakawn ai ni, ya, lam na, kanu ni, ai, na, ai, oh, kasha hpe yu le kanu gara hku re nga dai hku ni grai tsun ja ai ya. Nye sha grai, grai marawn chye wa ai. Kanu hpe yu le, sa kanu hpe chye marawn nga gaw. Re, ma mung grai chye marawn nga, ngai hpe yu la nga gaw. Ye. Grai, grai myit kadun wa lu ma, ne chyi sha law kaw na, she rai law kanu hpe yu le, kanu grai myit kadun ai gaw. Dai hku sha pai rai wa ni. Ya, ngai gara hku galaw dan rai. Gade n kam e ngai akyu hpyi dan ai re majaw, jahpawt shana gara hku gara hku akyu hpyi re majaw, shi ngai bai bai sha ma gaw, akyu hpyi le? Ai, re, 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 ngu na galang na rawt de de, lama mi e shinggan sam yaw ni gat, rawt jang, shawng hpyi dan ai, shinggan sam mi bai sharang hkra na, i bai, i bai, i woi hpyi dan ai, de hku sa, tsun yu ga, dai zawn e, ma ni yu la taw nga, ya ne, Mawshe a kanu mung, manga ning npu ngu na e tsun ga yang, ma ni grau na lu matsing myit kaw lu jum na ahkying ten na, atsawm dawk bang lawt ya she, dai ma u dingla wa yang ni, ya, Mawshe asak 20 ning gara lam n dam ai. Karai Kasang ra ai hku, chye lata na asak hkrum chye. Dai majaw anhte kanu ni grai ahkyak ai, ngu bai ye. Hpung up sara ni rai rai, hpungtau sha ni rai rai, hpung up ni gaw, sha ni manau ten lu jaw re law. Ya, sha sing se, sha kaba nga ting, yu yu maw. Shanhte buga hpung a matu, nawku hpung a matu, hpung sha ni a matu, nga na, kasha ni hpe gaw, kanu ni she tawn da gaw, kanu ni a, aking de na, hpung up sha re majaw, dai hku ngu ai hta, kanu atsawm sha aten jaw na sharin ai majaw, dai gaw rai nga ya, sha kaba jan hkrum a, sha ni law kaji na, kawa rau n nga ni, shi atsawm sha dawk sharin ya, dai shaloi gaw, aw, hpung up sha re majaw masu dai ngu ai hta, hpung up ni, hpung sara ni ngu gaw, shawa hku grau hkan galaw ni na, nta winau n nga ni rai nga ai. Dai re majaw, kanu grai ahkyak ai, kanu greng ai shaloi, ndai kasha ni greng ai ngu hpe mu mada lu na re ai. Dai ni anhte kanu ni grai ahkyak ai. Dai majaw, dai hku mi kaba nya ngu gaw n re ai ye. Nang gara hku bu hpun sumraw ai, gara hku shadu lu shadu sha ai, gara hku sha shaman ya, gara hku nang chying hpe nang rau chye sha ai ngu yang, na kasha ma dai hku chye sha wa ai, dai zawn zawn mabyin ai ngu, galoi mung tau nu hpu, dai nu hku sha jang, ma ni nu hpu ra wa, dai hpa rai ye. Nta gaw e, jap jap de hpe, kaji na sha shaman yang, Japan kaw mi nga de, anhte ma ni, jap chye sha wa re law, dai hpa hkyep, ana sha manu wa ai, dai zawn rai nga ai. Anhte nkau mi gaw, kanu ni le, TKBC kaw na n re yaw. Tinang gaw grai tsawm ai shakya ye, kanu na rai na. Ma hpe yin yin ma, ha but aye, ayan, aya, palawng ni hpun de shaloi, dai hku hkum galaw ye, nang tsawm tsawm rai nga jang, na sha hpe ma tsawm tsawm galaw ye. Tinang gaw, i ngai gaw ndai ntsa gaw, pink color i, apan yawng npu gaw ahkyeng, i ndai gaw dai hpun yang gaw n tsawm ai. Na sha hpe yu da rau gaw, byawk tau ayawng ni mung rai ni san e hte hpun sumraw da ya, nang ra ai, jang exam shi ba bu ye. Nang pyi n ra ai, nang pyi n tsawm dum ai hpe, tinang kasha hpe majoi mi hpun awng da jaw re, dai gaw ni, yu de de, ngaw ma ni hpe grai matsam dum dum re, dai ni mu jang, i, nga, kau anhte kanu ni lahpawt ai lai, i ma ni hpe kaba wa na shi e ni dai majaw, ba ai madi, palawng ya awang awang adu ni, i, rai yen da ni, hpun da ya ni, shajup da ya ni, kaba wa na re majaw na, palawng ni masai kaba wa law, hte madi jaw le. Tsun yu ai dai hku mai yang, hpa na, palawng galaw shapraw ni wa shi sai de sai, shi atet, atet ayoi alai palawng wa hpa na sai ni, gyin shalat na shapraw da ya na ma, ri ni, shi sai gara asak pang wa gara hpun ra, gara hpun ra, gara sai hpun ra, nga na le, shapraw da sai mi, dai hku hpun ya le, ni wa, ni, ba wa na re majaw na, lahpawt ai, i, shata ngai hkawng ma hpun yang, bai mai hpun na sa, i, bai lahpawt ai majaw, i, ayen aya de me bai hpun da ya na. Ndai, shi ning n ram le, tsun yaw la, kaba wa shaloi wa ma ni wa, nang jahpun ya ting ma ni n kam hpun sai, tinang tsawm dum ni ma ni n ra sai, rai timung, nang, nin sin pyi yin sin pyi galu naw madat ai hkying dan hta gaw, nang kanu na yi hchin law gai mu gaw, dai gaw nang hkrup mara de galaw sai wa, dai kanu nang, nau, n re gaw re, shi rau ju sa tsawm i, ma hpe rau hkrup mara kaning hpun yang rai sai, palawng kap da yang rai sai, ngu ai gaw rai yang gaw, anhte, n manu ai i, ndai, kasha ni dan yu na sharin la ai rai nga ai. Dai re majaw, anhte kanu ni tsun yu gaw, lu ai, sha ai, bu ai, hpun ai, i, mahkra, grai na kasi madun ra, tsun shaga dan ra, galaw dan ra ga nga ai ngu. Dai mahkra gaw, ma gaw bai wa madun taw, mu taw re majaw, anhte ndai hku na galaw ga, Karai Kasang jaw da sai kanu aya lit hpe tsawm sha na, kang kang kaka lai gun hpai shaloi, makam masham nambat langai re, dai gaw plus plus bai lawm mat wa lam ni nga ai hpe, anhte kanu kana ni yawng e, dai ni kanu nhtoi hta, nang ngai kanu anhte langai hkrai, myit dum let, hkan nang hkan sa galaw nna, Karai Kasang a arawng hpe shapraw ga, nna n-gun jaw mayu ai, ndai kaji, ga shagawp 31 kaji 28 de 29 hpe hti na, ndai gaw tsun na hpung ding na nngai. Shi a kashu kasha ni rawt nna, nang a lu ndai nga ma ai. Shi a madu wa mung, amyu shayi sha law law wa kaja ma ai. Rai timung, nang gaw shanhte yawng hta grau ndai, ngu nna shi hpe shakawn wu ai, nga. Kashu kasha ni mung kanu hpe, kanu a sat lawat, kanu galaw ai lam hpe mu nna, kanu hpe a lu ai, ngu na shakawn hkrum ai kanu ni anhte rai nga ai. Dai hte na, tinang a madu wa mung, nang gaw nu law law nga, amyu shayi law law nga hta na, nang gaw grau ai, ngu na shakawn hkrum ai kanu ni anhte rai nga ai. Dai zawn shakawn ai myit shawng daw sumrawng masai. mare chyinghka kaw shakawn hkrum ai, masha law law a man shakawn hkrum ai kanu ni anhte langai hpe matut na byin tai hkra, Karai Kasang jaw da sai kanu aya lit hpe kang kang ka ka gun hpai let, Karai Kasang hpe nambat langai hkrit hkungga kamsham na wawng sa wa ai, sharin shaga ai kanu ni tai sa wa ga, ngu na dai ni kanu nhtoi ga Karai Kasang a mungga hpe dai lam jawm mu ni wa nna, Karai Kasang mu la kau sai, chyeju kau sai, kanu ni yawng hpe Karai Kasang matut na shaman nga u ga.